Probably coulda bore mi nose, dawg. Wah yuh smile fah? Wah yuh think? But mi woulda bore one, mi woulda bore two a dem. Like right so. Yuh see mi? Wah yuh think? Yeah, fish deh. Right now, mi a wait fi meet up wid Travis Official, yuh see mi? Long time mi nuh see G, and wi seh wi a go buss a reason. But yuh done know, mi cyaan lef so far out a mi yard and somebody nuh get a prank. People inna mi inbox a seh, "Dawg, wi nuh have nothing fi watch, bro. Like, nothing nah gwaan inna di world." So, wah unu a go watch, though? Yuh hear da prank yah now? A marker, by the way. It's true. Mi freak up da one yah. Mi freak up da one yah. My dawg, so hear wah gwaan, people. Mi get dis brilliant idea, so mi buy da marker yah. Mi a go tell Travis seh, yo, mi want him follow mi go pierce mi nose. 'Cause mi want see him a go react. And mi a go tell him seh mi already go, but mi coulda go by miself, so mi want fi know seh mi have a friend a support mi. If yuh never know, inna Jamaica, a lot a stuff is not the norm. So, it nuh normal fi yuh see a man wid nose piercing out yah. It nuh normal yet. Do I believe in nose piercing fi a male? Mi nuh business wah nobody want do wid dem life, fi be honest. Mi just know seh mi nuh want pierce mine. Mi know how mi friend dem stay, so mi feel like mi can catch a good prank from him if mi tell him seh, "Yo, go over deh already, yuh know, dat's why dem mark yah so, but mi chicken out, dawg, 'cause mi nuh know if a right decision." But mi know if it a go work, no, man. Mi a wait fi him link up, so mi a go pull dis prank yah. So basically, mi dot mi nose already, di person, like, yuh see mi, choose which part him a go bore it and rate it. People, him a come, him a come. Hey, deh pon. Yeah, man. Out, so mi want go deal wid dat ting deh, but mi nuh ready. Mi a bun 2 minute. Yuh see mi, but, hear wah, mi did reach already, yuh know. But mi tap somewhere, dawg, but mi nuh know, mi nuh know. Mi look so. Sinus, dawg. Long time fi mi sinus a trouble mi. Yeah, red, dawg, and sitten. Sinus, bredda. Nothing go already. When I sleep, yuh know, sleep at night time, yuh know. Mi nuh understand how dem ting a work. So yuh deh pon? Yeah, dawg, yuh know seh mi tap a one place, dawg, but true, mi kinda chicken out, dawg, but mi just want fi know wah yuh woulda seh. Yuh see, if yuh tell mi seh, "Ray," mi just go through. If yuh tell mi seh, "Nah, bro, it depends pon how yuh pree ting, dawg." Yuh see, because yuh done know. A mi hot or yuh? Alright, alright. Nah, yuh hot, man, yuh hot. Yuh hot up. But watch another AC and man mek up a bag a noise, mi nah go lie. Oh, oh. Yuh see? But nothing wrong still, nothing wrong. Hear wah gwaan now. Yuh nuh know seh mi a pree di whole artist ting, bro. Yuh see mi? So yuh want a image? Yeah, mi want. Ah! Oh, yuh know so? Can yuh, So, yuh want a image, dawg? So yuh already, yuh, watch out, yuh used to mi red ear. 'Cause mi all a vlog yuh right now, yuh know, mi a vlog yuh whole process, yuh know, 'cause mi want people dem know wah gwaan, yuh see mi? So, yuh done know mi ear purple up. Yeah, 'cause remember seh yuh just seh yuh poily wid it, yuh know. And yuh know seh nuh mi poily? I seh man poily ear. No, man, but even though, mi want go likkle bit more wid it. Yuh done know mi tattoo. Oh, wid di ear? No, wid mi ear, man. One other ting, yuh know, mi have tattoo already, so dat a normal ting. Mi did love tattoo. Dat nuh add to no image either. Yuh see mi? But mi nah go bleach, yuh see mi? Mi a go low dat part deh. 'Cause mi feel like mi skin nice when it tan, yuh see mi? Yuh know, so yuh such man doing two years for one. No, mi nuh do dat. Well, yuh dat one, yuh dat suggest mi do. 'Cause mi probably a do, a go want do dis, yuh know, but it's like, no, mi a go tell yuh, mi a go tell yuh, but probably it nah go work out. So yuh da suggest if mi coulda add to mi image. Have to change up yuh image. Yeah, yeah. A artist image. I feel like dat just fall in place, bredda. Just fall in place. I feel like when di time come, just like wid di name, sometime, even yuh name will change, even though yuh name Razor, man will seh, "Yo, Ray Ray." And it just nice, huh? Yeah. Well, look over there. Yo, mi a pree seh, probably mi coulda bore mi nose, dawg. Wah yuh smile fah? Wah yuh think? But mi woulda bore one, mi woulda bore two a dem. Like right so. Yuh see mi? Wah yuh think? It look like yuh shun mi already too. But watch out now. Mi go over deh already, yuh know. And mi dem a wait pon yuh, yuh know. And yuh more fi vlog it, so mi a seh if yuh a go through wid it. Yeah, vlog dis, yuh know, bredda. Mi a seh, but mi want it pon di vlog, so mi a seh. Ask mi bout yuh bore nose, my youth. No, but no, be honest wid mi, dawg, whether or not. No, dawg. Bore inna nose, my youth, as a artist. Two nose hole, dawg. See dat? Watch now. Mi done. Watch now. Mi done go over deh. Mi have all mi receipt, yuh know. Mi go over deh and pay, yuh know, a dat woman dat wid di marker, yuh know. 'Cause mi fi just go over. So mi a wonder, wah yuh think? Dawg, yuh da bun mi out still, but dat mi want know first. Dawg, and even like seh yuh seh one, yuh know, a two yuh seh yuh a go bore one time, yuh know. Yeah, because nobody nuh really do dat. No man never do dat. So yuh feel like dat woulda be a image fi yuh? Mi nuh know, mi just a try a ting. Nose one time. Mi just a try, dawg. Oh, yeah, so yuh rather mi bore one? Mi nuh believe inna boring, di man a boring nose, dawg. Tell mi, I tell yuh. So mi nuh feel like dat really a go hold di audience. So if maybe if it overseas still, but inna Jamaica, so yuh nuh feel like yuh woman dem woulda like it? Yuh see yuh nose ring cute, prap, prap, prap. If yuh ask her, wah yuh think her woulda seh? Yeah, woulda seh hell no. Exactly. That's why mi a go bore first and go in go get cussing after. I seh yuh haffi do it, yuh know. When yuh a man, yuh know yuh a go mek a decision when yuh woman all, yuh do it first and then mek she cuss yuh after. Dawg, mi nah support yuh dat boring a nose ting deh. Really? No, dawg. A true yuh seh dat somebody mek yuh no, man, no, man, hold on. Di boring a nose, bredda, mi feel like dat kinda go beyond di ting, like, yuh seh yuh colour yuh hair, yuh have on tattoo. Mi always seh certain tings mi nah do to my body weh yuh know seh a go affect mi inna long time. Yuh see mi? And mi nah bun up nobody and dem tattoo, dawg. But yeah, we not even count dat. Dat not even add to image. So, 'cause mind dem can't do no image. So yuh seh, alright then, mi a go be a artist now, and mi a go bore mi two nose. Mi a bore two side a one. Mi a bore two side a yuh nose. Just, 'cause mi never see no man out a do it. So like how dat man put in di two ear inna head and yuh antenna dem and sitten and bag a ting. So yuh nuh feel like it a wreck fi mi image, style, yuh know, every gyal inna di village. Mi nuh know dat. Maybe if yuh try something else, my youth. As mi a seh to yuh, yuh image will come up in time, dawg. Dat image so yuh seh nuh rush it? Nuh rush it? Mi nah seh, wah yuh mean by nuh rush it? No, mi seh nuh rush it. No, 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 mi nuh mean so. No, no, when yuh seh nuh rush it, like seh image a go come. Bredda, wah fi happen, will happen. Yuh can't go just bore yuh nose, my youth. Right now, yuh fans dem pon YouTube go a seh, Ray. A man, tell mi, I tell yuh, dawg. Wid yuh? Wah yuh mean? Hold on, how yuh come up wid dat idea deh? Nah, mi just a siddung a pree a image and a seh, yo, nose bore, yuh see mi? Two side, bloop. Oh. Dawg, and mi done pay woman two five, weh, dem refund yuh. Oh. Yeah, offer. Oh. Oh. So yeah, weh man a, oh, a yuh more fi vlog, yuh know, so yuh a do. Mi fi vlog yuh bore yuh nose? Yeah. No, dawg. So hold on, yuh have mi bredrin, yuh know. No. When dem start bun out, mi nah mek dem seh, yo, Travis a part it, yuh know. So yuh nuh haffi talk, mi can cut out di part dem weh deh inna it. No, yuh a go cut out it. Yuh a go cut out it. What? Yuh a go cut out it. But mi a seh mi nah go vlog yuh a bore yuh nose. Dem a go, first ting dem a go seh, mi a, car. Mi stand up and watch yuh a bore two side a yuh nose. But dawg, it two we a big man. It two we a big man. Yeah, mi a big man, yuh nuh fi know seh yuh nuh fi bore yuh nose, bredda. Nah, man, yuh can't tell. Hold on. How yuh plait yuh hair then? Bredda. 'Cause a still one ting dat some people feel like man nuh fi do. Alright, hear wah dem seh, hear dem seh, dem seh yuh hair a yuh strength. Oh, so that's why yuh plait. Then alright. Mi have sinus problem. Oh, so yuh want more hole inna yuh nose? No, yes. Ah, okay. Air filtration. Okay, okay. Okay. Dat mean seh yuh see mi, mi not even talk inna mi nose. Okay. So dat mi nah support up on dat, dawg. Maybe I fi ask some of these. So yuh nah follow mi? Follow yuh go weh? Go bore yuh nose? Yeah. No, bredda. Yuh nah vlog it fi mi? No. Dat come like, yuh know weh it come like yuh a go thief, and then yuh carry somebody wid yuh, and di somebody is not a thief. Him just come wid yuh. And di somebody weh come wid yuh end up a go get di bad name seh yuh a thief too. So, alright, suppose dem start seh yuh a fish then. No, we can't seh no, no, hold on. Yuh know seh nuff fish deh wid woman. Just fi cover up seh, yeah. But suppose, 'cause memba, yuh know, mi nah bring up nothing, yuh know, but memba seh I know yuh nuh breathe air, yuh know, dawg. So yeah, seh mi a fish if mi nuh breathe air. Mi nah seh yuh a fish if yuh nuh breathe air, mi just a seh all now, yuh know. Breathe air. Yeah. And now yuh a go bore two side a yuh nose. So how dat look? Mi nuh know. Yuh haffi know wah yuh a do inna music ting, dawg, 'cause man use against yuh and clash. And clash mi. Oh, dem a go seh, wah dem a go seh, two ring inna mi nose. Dem can't, and yuh know seh mi have di words fi back it. Oh. Well, yuh know dem can't clash a artist. So yuh mek it sound like mi not a artist again. No, mi nah support yuh go. So if mi bore mi nose, yuh not a listen a song fi mi. So now, if mi forward inna so now and mi nose bore, yuh da come back out a car? No, mi da just seh, "Bumba, mi lef something up a yard, yuh know." And mi a come out. And mi come, mi a seh, yuh do yell mi back. Dawg, mi feel dat just wrong, dawg. Dat just wrong. Alright, mek we seh yuh a bore one side then. Maybe, yuh know, maybe. Oh, see. Hold on now, hold on now. Maybe mi woulda seh, "Bumba, Razor, Jah know, dawg, Ray." So, but yuh man, it two side a yuh nose, my youth. So hold on. So if mi bore one, it coulda bore two a dem, coulda bore all 50 part. No, dawg. It look a waste still. 50 part too much, but two still look like it balance. Dat look like yuh bow out, bredda. I swear. Bumba, I seh yuh put it down, mi never make no, yuh can't ask anybody. Alright, call somebody and tell him seh, "Yo, Travis bore yuh two side a yuh nose. Wah yuh think bout it?" Just ask somebody wah dem think. Dem a bun yuh out. Exactly. So wah mi fi do wid yuh? Nuh bun yuh out. No, no, mi and yuh bredrin. When di youth dem grow up, wah yuh a go tell dem seh? So this one yuh know. Nah, man. By dem time, dem a go seh, "Bumba, daddy, a yuh." Mi nuh know, set di trend. Mi know. Yuh can't set dem trend deh, bredda. Yuh can't set dem trend deh. See yuh vlog, better yuh mek wi start do weh yuh a do inna car. Di night a come now. Cause night a forward same way. So yuh nah catch it, catch a likkle clip inna mi now? No, bredda, mi nah have to go. Ah, mi a go over deh. Yuh wait fi mi till mi come back. Gwaan now. Real ting, yuh know? No, gwaan and forward, man. Mi a deh. Yo, yuh sound like yuh a go cut, man, yuh. No, mi seh gwaan and forward, mi go deh, bredda. No, mi a deh, man. Mi a lef yuh inna mi car, mi nah turn it off, yuh know. And mi a go weh wid di key, yuh know, so yuh can't lef mi car open. No, mi a go deh. Believe mi seh, yuh a go find mi when yuh come back. Mi a deh, man. Nah, mi nuh trust dat. Mi a go deh. Mi a go deh. Mi nuh trust weh yuh talk. Mi a go deh. Gwaan and forward, mi a go deh. Yo. A matter of fact. Squad, a matter of fact, him man literally don't want mi bore mi nose. Mi can't believe a dem a friend a mi have. Look how di ting woulda calm. So how mi fi support yuh when yuh a do wrongs? A wrongs mi a do? Bredda, mi tell yuh seh mi not, mi. My youth, mi a look at di man a image. Style dem with every gyal inna di village. Call off yuh up, yuh know wi, but, yuh see mi? Think bout something else. Come up with the next image, bredda. So, alright, what mi a go do then? What mi a go do then? Think, give mi one idea. If yuh give mi one idea, mi go down deh go cuss di woman and tek back mi money. Well, yuh haffi go cuss her and tek back yuh money. So yuh seh yuh nah allow mi? A matter of fact, yuh know what? No, what, what, what? Yo, mi can't believe Travis a seh, yuh know, this a vlog I can't go post, 'cause mi think seh man a deh pon mi side. Deh pon yuh side wid what? Who else yuh ask? A yuh alone mi ask, bro. Oh. And mi a go tell yuh seh nuh do it. And maybe yuh a go seh mi a this and mi a that, 'cause mi nuh supportive of yuh career, but there's so much other things weh yuh can do weh yuh nuh even sure bout yet. But yuh waan bore two side a yuh nose. So, but mi ask yuh seh what mi can do, yuh nah tell mi. Yuh nah tell mi. Tell mi what mi can do. Give mi a idea. And nuh tell mi seh fi put up no antenna inna mi head side. No. But I'm more support yuh inna yuh bleaching. Bumba. Yuh know what yuh a seh so? 'Cause yuh sell di product. No, but I'm more support yuh inna yuh bleaching, dawg. Seh, seh. No, because yuh can just go back black, but Alright, mi nah seh yuh nose can't cock up, yuh know, but it a give yuh dat likkle ting deh. 'Cause when yuh bleach, a man can seh, well then, yuh know. Alright, so how much one a bottle a yuh cream deh deh? Two five. Bumba, yuh know. Same money. Same money wid this thing. Yuh know dat kinda dear. No. So yuh have none right now? Yeah, man, mi have a whole heap a product, man. Inna yuh car? Yeah, man. Product fi days. Bumba. But yuh go start di video, 'cause mi nuh know what kinda waste man style, but yuh waan bore nose, bredda. What kinda style dat? Alright, yo, mi go just go sort out yuh forward. Mi a sort out. Mi just a sort out yuh forward. Alright, mi a mek a call. We a No, mi a mek a call. Dawg, so like, if mi come back wid mi nose bore, dawg, mi just a ask yuh. Oh yeah, yuh nah help mi wid di video. Yuh man look all concerned. Wi fi do a video inna yuh town, nuh so? Yeah. And yuh tek long fi forward and yuh see yuh top a mark out yuh nose. So bore it. Yeah, yeah. Alright, cool. Yuh reach yah so now. So like, yuh kinda vexed still, alright, if mi understand. No, mi just a wonder if yuh come from mi yard fi really come help yuh vlog fi bore yuh nose. If a dat video yuh a talk bout. Yeah, dat, well, I know, well, I know, well, I know, 10 minutes, I literally, pow, pow, pew, pew. Oh. And then wi go shot di street video. Oh, and mi fi walk wid yuh? So, hold on, hold on. So yuh woulda walk wid mi then? No, no, no. Alright, a joke, dawg, a prank. Dat back yuh do. Dat back yuh do. Come, mi coulda see. Di man burn mi out fully. Di dawg sound like he disappointed. I'ma tell yuh, yuh see, sometimes fully. Some people mek some choices inna life, dawg, weh yuh can't really fight dem. But before dem even mek di step, yuh can advise dem seh, yo, nuh do this and nuh do dat. Mi mark yuh, di marker still. Mi understand, mi understand. So mi nuh bore nose, mi nuh know, yuh know. Next ting go waan tell mi seh him a bore him tongue next. Bumba. No, not like dat, mi killer. Not like dat. Jah Jah youth. Not like dat. Yo, unu fi talk to di man, yuh know. Unu help give di man a image. And top Yo, people, just know seh mi catch. Know yuhself. Yo, yuh try prank mi this morning, yuh know, nuh bother talk, yuh know. Dem seh so a man think it, so yuh see, yuh know. No, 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 mi nuh bother wid dat. Well, I know, yuh did try prank mi this morning. No. No, mi just ask female things and mi seh, what man seh? Ask Razor. No, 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 ask mi dat again. So mi a ask female, mi da text di females dem and I seh to dem seh, yo, why are we not together? And him text mi dat. And then mi did deh a wait. No, yuh know seh a yuh dat bore fi yuh nose. Well, I know. And mi did deh a wait. Move, man. How a man seh, text Razor. Yo, what Razor seh, but wait. Yuh sure seh Mi seh, yuh sure seh a right person yuh a text? Then, what yuh seh after dat? Bumba, when I said man go a sticker. Yeah, and then mi seh, dead laugh. Yuh know, nobody can catch mi wid dat deh prank deh, bredda. Yuh can style. Yuh know seh mi da get a wicked reaction from yuh, yuh know, but yo, a females mi da ask still. People, A go start out a video pon di treat, yeah, man. People, give mi some likes to dat video, 'cause man, good, good, video, brother. Yuh good, good concern and think seh everything go bad. Tell mi seh a lie mi a tell. Mi really a premeditate weh yuh really a seh still. People, right now, my problem is mi never, mi nuh even know if di sanitizer mi have inna a likkle bottle yah can get it off a mi nose, yuh know. Right, nothing inna dat. Yeah, mi a want mi ever walk wid mi alcohol, nuh, dog. Alright, give mi it. Alcohol fi days, yuh know. So yuh can give mi, mi just rub it pon mi nose if woman bore then. Why mi feel like yuh No, no, a joke, a joke, no, a joke. Why mi feel like yuh just a test di water? No, mi nah test no water, man. Yuh see if people woulda support if yuh bore yuh nose. No, nigga, mi good. Dog, a want fi mi, mi nuh follow crowd, yuh know, dog. Yuh know too. Oh. Mi nuh follow crowd, brother. Di crowd haffi follow mi. Yuh colour yuh hair. Mi colour mi hair, but guess what? Look pon di colour weh put inna mi hair. Purple. Yeah. Oh. And then mi sing Blue Movie after, link in description. Like, yuh understand di part, di woman deh pon di man front. And go Alkaline alone, mi see dem. What a big artist. No, between mi and yuh, Angel did deh pon di show. Oh. Angel, that was right there. Mi fiancé support mi wid everything weh mi do, yuh know, killer. Yuh know. Alright, people. So, why mi nuh understand? Yuh come all di way a Monday Block. Why yuh nuh easy, nuh, youth? A so we go to work, man. Squad!